Jerry, jesi na vezi Zokije? Jesam. Kaži mi, je li neko otišao tamo napred ispred tebe još? Nije ugažena trava, zato sam ja i čekao, nije, mislim da nije niko. Ok, dobro, super. Bravo, bravo. Ovdje na juže. Vidi me. Nije ovo na juže. Može. Ajde, manijak, vozi. Manijak. Sam je gdje tu. Bravo!
šta se možeš da radiš, da napraviš dobre snimke. Ne volim pasulj. A ovdje mi je sladak, znači strašno. Pozdrav sunce. Żyję! Powiem jakie podaże, nie.
Vidite, to je najveći manijak na ovaj navigacioni reli. Sad će ti stići teget plava Toyota sa belim krovom kratka, pa je onda pauza jedna. 7 sekundi pa pusti, pošto bolje budu blizu. Hop, hop, hop! Bravo! I meni vodi da će. Bravo kako ti.